Trabzonspor camiası geleceğe umutla bakmaya başladı. Tablonun mimarı Fatih Tekke, camianın evladı sahadan sonra kulübede de başarılı. Tekke döneminde 22 maçta 12 galibiyet, 6 beraberlik ve 4 mağlubiyet alındı. Bu 4 mağlubiyetin ikisi Fenerbahçe, ikisi de Galatasaray'a karşı. Bu dönemde 36 gol atıldı, 25 gol yenildi. Maç başına puan ortalaması 1,91'a kadar yükseldi. Psikolojik üstünlük de geldi. Geçtiğimiz sezon Fatih Tekke takımın başına geldiğinde enkaz psikolojisi vardı. Trabzonspor, deplasmanda kazanamayan takımdı. Tekke'nin sihirli dokunuşları kriz ortamının üstesinden gelinmesini sağladı. Geçen sezonun aksine sahada özgüvenli bir ekip var, taraftar da psikolojik üstünlüğü eline alan takımdan memnun. Fatih Tekke şehri de ikna etti. Trabzonspor Süper Lig'de şampiyonluk yarışında. Bu da camianın moralini, umudunu, geleceğe bakışını olumlu anlamda şekillendiriyor. Abdullah Avcı döneminde gelen şampiyonluğun aksine Tekke'nin takımı 3 ila 4 senenin takımı olarak kafalarda yer etmeye başladı. Fatih Tekke sadece oyuncularını değil, tribünleri, camiayı, hatta şehrin psikolojisini de üst seviyeye taşımayı başardı. Bordo Mavili taraftarlar yıllardır özlemini çektikleri, hücum eden, deplasmanda geri adım atmayan, ligi zorlayan takımı yeniden görüyor. Buna da Başkan Ertuğrul Doğan ile Fatih Tekke'nin ezber bozan transfer planlamasının da büyük payı var. Değerleri çok hızlı yükseliyor. Trabzonspor, Tim Cabol Folcarelli, Walter Pina, Arseni Batago, Felipe Augusto ve Cristiano Ulla için 16,5 milyon euro bonservis bedeli harcadı. Daha şimdiden Ocak ayı için ilgi olan futbolcuların satışından en az 30 ila 35 milyon euro geleceği iddiaları camiada konuşuluyor. Bunlara bir de Ola İgbe ve Batshuayi gibi potansiyeline inanılan oyuncular da eklenecek.